Biyolog, doktor veya hemşiresiniz, Almanya yolunda ilk adım atmaya karar verdiniz ve tabii ki Almancanın sadece günlük konuşmadan ibaret olmadığını siz de biliyorsunuz. İşte bu videoda mesleki Almanca öğreniminde size rehberlik edecek bir ilk adım olacak kelimeleri size anlatmak istedim. 3 yıldır Almanya'da mesleğini icra etmekte olan bir biyolog olarak buraya geldiğimde bu kelimelerin hepsini kendi kendime öğrenmek zorunda kaldım. İnternette herhangi bir bilgi yoktu. Aynı zorlukları siz çekmeyin diye sizin için böyle bir video hazırlamak istedim. Umarım beğenirsiniz. Umarım kanalıma abone olursunuz. Laboratuvar malzemeleriyle alakalı videomu da şuraya bırakacağım. Buradaki üst köşedeki video kartından bulabilirsiniz. Kanalıma abone olup bu videoyu doktor, hemşire veya biyolog bir arkadaşınıza gönderirseniz mutlu olurum. Merhaba. Bugün senin için sağladığın kaynaklara şöyle bir bakıp Almanya'daki laboratuvar ve sağlık dünyasında sıkça duyacağın temel Almanca terimleri biraz açalım diyoruz. Evet, yani o profesyonel dilde biraz daha rahat hareket etmene yardımcı olmak amacımız. Aynen öyle. İstersen hemen başlayalım mı? Mesela kaynakta da geçen nüchtern kelimesi var. Çok sık duyulur bu. Evet, evet. Tam olarak ne demek bu? Yani sadece aç olmak mı yoksa daha teknik bir anlamı mı var? Şöyle, nüchtern aslında çok spesifik bir talimat. Hastanın testte genelde en az 8 saatlik bir açlıktan sonra, yani bildiğin aç karnına gelmesi gerektiğini ifade ediyor. Anladım. Sabah ilk iş gibi yani. Hı hı, aynen. Bu mesela kan şekeri, lipidler gibi birçok testin doğru sonuç vermesi için kritik bir ön koşul. Yoksa sonuçlar yanıltıcı olabilir. Peki bunun tersi? Hah, onun tersi de genelde postprandial oluyor. O da yemekten sonraki durumu belirtir. Mesela şekerin yemeğe nasıl tepki verdiğini görmek için. Bir de basal var, o da vücudun dinlenme anındaki temel durumu için kullanılıyor. Tamamdır. Demek ki hastanın durumuyla ilgili bu terimler önemli. Peki, numunelere geçelim mi? Kaynakta probe yani numune altında farklı kan tipleri var. Volblut, plazma, serum, kapiler blut. Evet, bu ayrım çok önemli. Neden? Yani kan değil midir laboratuvar için? Değil işte. Şöyle düşün, volbülit yani tam kan, içinde hücreler de olan, pıhtılaşması önlenmiş kan. Tamam. Eğer bu tam kanı alıp santrifüj edersen, yani o döndürme işlemi, sentrifugirin dediğimiz, Hı hı. işte o zaman üste kalan sıvı kısım plazma oluyor. Bunda pıhtılaşma faktörleri falan duruyor. Ama kanı alıp önce pıhtılaşmasını beklersen, sonra santrifüj edersen, o zaman elde ettiğin sıvı serum. Farkı orada yani. Aynen. Serumda pıhtılaşma faktörleri çoğunlukla kalmıyor. Bazı testler plazma, bazıları serum gerektiriyor. O yüzden bu fark çok önemli. Capillary blood'da bildiğin parmak ucundan alınan az miktarda kan. Hızlı testler için falan. Ya da bebeklerden. Evet, evet. Tabii bir de urin probe, yani idrar, Stuhl probe, dışkı, Speichel probe, tükürük gibi farklı numune türleri de var. Onlar da başka testler için. Anladım. İşte bu plazma serum farkı ve zentrifujirin yani santrifüjleme işlemi bayağı kilit o zaman. Kesinlikle. Ayırma işlemi için temel. Peki laboratuvardaki diğer işlemler kalibrirum, validirum, messon gibi terimler de var kaynakta. Onlar ne ifade ediyor? Şöyle, zentrifüjörün ayırma dedik. Ama sonucun doğru olması için cihazın da doğru ölçmesi lazım, değil mi? İşte o kalibrirum, yani cihazın ayarlanması. Tamam, kalibrasyon. Kullandığımız test yönteminin işe yaradığını, güvenilir olduğunu göstermekte, validirung, yani validasyon. Messung da zaten ölçümün kendisi. Hmm, Bir de kontrol probe var, kontrol numunesi. Onunla da testlerin doğruluğunu sürekli kontrol ediyoruz. Yani kalite güvencesi aslında bütün bunlar. anladım. Yani sonuçların güvenilirliği için bir sürü adım var aslında. Peki bu sonuçlar doktora gittiğinde o zaman da referans vert, patolojik, fizyolojik gibi şeyler duyuyoruz. Aynen öyle. Referans vert, yani referans değeri ya da aralığı, çıkan sonucun sağlıklı insanlardaki normal aralıkla karşılaştırılmasını sağlıyor. Yani bir nevi normal değerler. Gibi. Evet. Eğer sonuç bu aralığın dışındaysa, o zaman patolojik, yani patolojik, anormal bir duruma işaret ediyor olabilir. Hastalıkla ilişkili olabilir yani. Fizyolojikse normal vücut fonksiyonlarıyla ilgili demek. Ama dikkat, referans dışı her sonuç hastalık demek değil. İşte orada klinik devreye giriyor.
Tam oraya geliyordum. Klinik taraf. Anamneze, diagnoze, terapi, befund, simptomu gibi kelimeler. Özellikle anamneze yani hasta öyküsü neden bu kadar önemli deniyor ya hep. Çünkü anamneze her şeyin temeli aslında. Hastanın şikayetleri, yani simptomaları, geçmiş hastalıkları, kullandığı ilaçlar, yaşam tarzı. Bütün bu bilgileri toplama işlemi. Hı hı. Bu öykü olmadan laboratuvardan gelen befund, yani bulguları doğru yorumlamak, doğru bir diagnoze, yani tanı koymak ve ona göre bir terapi, yani tedavi planlamak çok zorlaşır. Hatta bazen tanı netleşmez, ek tetkikler gerekir. Ona da Abklärung, yani durumu netleştirme süreci deniyor. Çok mantıklı. Yani bulgular tek başına yetmiyor, öyküyle birleşmesi lazım. Kesinlikle. Peki, son olarak ilaçlar. Medikasyon, PPI, NSR, antikoagülans, antibiyotikum. Bir de Nebenwirkung var. Bu sonuncusu neden bu kadar vurgulanıyor? Yan etki yani. Medikasyon genel olarak ilaç tedavisi demek zaten. Diğerleri ilaç grupları. PPI mide koruyucu, NSR ağrı kesici antiinflamatuar, antikoagülans kan sulandırıcı, antibiyotikum da antibiyotik. Tamam. Nebenwirkung yani yan etki hayati derecede önemli. Çünkü her ilacın istenmeyen etkileri olabilir. Bunları bilmek, hastayı bilgilendirmek ve takip etmek gerekiyor. Hem hastanın güvenliği için hem de tedavinin başarısı için bu şart. Bazen bir yan etki yüzünden tedaviyi değiştirmek bile gerekebilir. Harika. Yani tüm süreci aslında bu terimlerle özetlemiş olduk. Hastanın nüchtern gelmesiyle başlayıp, doğru numuneyi serum ya da plazma alıp, kalibrierung'u yapılmış cihazda Messung yapıp, sonucu referans veritiyle karşılaştırıp, bunu hastanın anamneze ve simptomları ile birleştirip, bir diagnozaya varıp, uygun medikasyonu seçerken Nebenwirkungları da hesaba katmak. Aynen öyle. Bütün bu terimler aslında birbirine bağlı bir sürecin parçaları. Bunlara hakim olmak sadece kelime bilmek değil, Almanya'daki sistemde doğru iletişim kurmak, hataları azaltmak ve en önemlisi hasta güvenliğini sağlamak demek. Çok doğru. Her kelimenin arkasında bir bağlam, bir önem var. Kesinlikle. Hem meslektaşlarla hem de hastalarla konuşurken fark yaratıyor bu durum. Peki bu temel terimleri konuştuktan sonra sana üzerinde düşünecek bir şey bırakalım. Hastanın öyküsünü alırken, anamneze ya da bulguları befunda aktarırken Almanca ifadelerdeki o küçük ince anlam farkları, hani nüanslar diyoruz ya, acaba tanı sürecini nasıl etkileyebilir? Evet, dilin bu hassasiyeti önemli bir nokta. Üzerinde düşünmeye değer bence. Bu derinlemesine incelemede bize katıldığın için teşekkürler.